Omuhendo gw'ebisharara nigweyongyera kukyendera omu ihanga n'ebicweka 13 ahari 100 ahabw'okubitaahirira hamwe n'empindahinduka y'obwire, kandi gavumenti kurabira omu minisitule y'amaizi hamwe n'eby'obuhangwa ekatandikaho purojekiti ya Green Climate Fund omu disiturikiti 12 ez'ekyanga kya Burengyerwa-izooba. So far tubaasize kurestoringa hectares 1000 ez'abantu barugire omu bisharara bakareka kubihingamu na n'okubishiisha, kandi abo abarugire omu bisharara purojekiti ebayambire yabaheereza livelihood options. Ebintu ebirimu ebihumi, ebyenyanja, embuzi, empunu hamwe n'ebindi bingi nibyo bitwire nibihabwa abantu aba, kandi otutaayaayire bamwe omuri abo okureeba oku barikukora emirimo yaabo. I believe people can be able to coexist with wetlands. The only challenge that there is, is some people are gradually but taking long to pick the information that wetlands are critical ecosystems that should not be tampered. In fact, n'abantu nibegambira ngu kwiha tutandikire kurestoringa ebisharara, nibagamba ngu enjura eyeyongiire, nibagamba tukatandikaho na project y'okuteera ebitaba, kukyendeeza emitunga. Bamwe omu baganyirwe omu purojekiti egi nibagira ngu amagara gaabo gariyo nigahinduka kandi n'eby'obuhangwa omu byanga byabo bigarukire busya. Omushana gubaire gwatubonaboneseze omu biro ebihwaire obu tubaire turahinga turashiisha nanka eifooko, kwonka hati enjura ei twine kandi nayo ngigi yatwitira n'ebihimba. Kwonka bakye bakyaremeiremu. Kwiha eki twaba turabasaba okubaasa kutwongyerayo n'okutumanyisiza abantu kutuheereza emishomo ey'okushomesa abantu abo. Ehurura egi eri omu disiturikiti zitari zimwe na zimwe eza Burengyerwa-izooba hamwe n'eihanga ryona. Omu gandi makuru, abahanga omu disiturikiti ya Kanungu nibagira ngu okusiisikara kw'embeera y'obwire nikireetwa okushiisha ebisharara hamwe n'okuhinga kubi. Egomborora ya Nyamirama n'emwe ahari ezo ezirikukizayo kuteganisibwa empindahinduka y'obwire ahari okuteerwa eihunga hamwe n'orubaare. Empindahinduka y'obwire omu Nyamirama sub-county ebaasize kubaho, obumwe nihabaho amaizi okutwara emisiri y'abantu, kandi obumwe hagwa orubaare ekihunga kitwara emisiri. Ekigyemesereize abahanga omu by'obuhingi hamwe n'empindahinduka y'obwire okubitaahamu bakahubura abahingi okutandika kutaho ebitaba hamwe n'okwarira ebihingwa byabo. Kushanga ngu n'enjura n'obu yagwa nibabaasa kuteera ebitaba, nibabaasa kwarira kugira ngu ago maizi makye agu turikubaasa kubona gakahika omu itaka tubaase kugapreservinga, gabaase kututwaraho obwire. Ensharara eziri omuri Kanungu abantu bakaija nibazitaahirira omu miringo y'okuzihinga n'okuzomya, kyatuma twareeba ngu embeera y'obwire eine neehindahinduka. Ahabwa TV West, ndi El Akiza na Weza Wilfred.